Santiago unu. Santiago, un sirbidó di Dios i di Señor Jesucristo, na e diesdos tribunan ku ta plamá den stranheria, saludo. Prueba i tentashon. Konsiderá esaki komo puru goso, mi rumannan, ora boso haña boso mes den diferente pruebanan, sabiendo ku e prueba di boso fe ta produsí perseveransia, i laga perseveransia tin un resultado perfekto, pa boso por ta perfekto i kompleto, sin falta di nada. Ma si kualkier di boso falta sabiduria, lag'é pidi Dios, kende ta duna na tur hende generosamente i sin reproche, i esaki lo wòrdu duná na dje. Ma lag'é pidi den fe sin ningun duda, pasobra esun ku duda ta manera un ola di laman ku ta wòrdu lastrá i tirá dor di bientu. Pasobra no laga e hende ei spera ku e lo risibí algu di Señor, siendo un hende di kurason dòbel, inkonstante den tur su kamindanan. Ma laga e ruman ku ta den sirkunstansia humilde gloria den su posishon haltu, i laga e hende riku gloria den su humiashon, pasobra manera yerba ku ta floria e lo muri bai. Pasobra solo ta sali ku un bientu kayente i ta seka e yerba, i su flor ta kai, i e bunitesa di su aparensia ta keda destruí. Asina tambe e hende riku lo marchitá den su empeñonan. Bendishoná ta un hende ku ta perseverá den prueba, pasobra una bes ku el a pasa e prueba e lo risibí e korona di bida ku Señor a primintí na esnan ku ta stim'é. No laga ningun hende bisa ora ku e wòrdu tentá, Mi ta wòrdu tentá dor di Dios. Pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i e mes no ta tenta ningun hende. Ma kada un ta wòrdu tentá ora ku e wòrdu atraí i sedusí dor di su mes pashon. Anto ora pashon konsibí e ta duna lus na piká, i ora piká keda kumplí e ta produsí morto. No sea gañá, mi rumannan stimá. Tur bon regalo i tur don perfekto ta for di ariba i ta baha bin for di e Tata di lusnan, serka kende no tin variashon ni sombra di kambio. Segun su boluntat el a hasi nos nanse dor di e palabra di bèrdat, pa nos por ta, den un sentido, e promé frutanan entre su kriaturanan. Tendedó i kumplidó di e palabra. Komprondé esaki, mi rumannan stimá, tur hende mester ta lié pa tende, no lié pa papia i no lié pa rabia, pasobra rabia di hende no ta produsí e hustisia di Dios. P'esei, ponendo un banda tur sushedat i tur loke ta keda di maldat, den humildat risibí e palabra ku a wòrdu plantá den boso, kua por salba boso almanan. Ma sea kumplidónan di e palabra i no solamente tendedónan ku ta gaña nan mes. Pasobra si un hende ta tendedó di palabra i no kumplidó, e ta manera un hende ku ta wak su kara natural den spil. Pasobra un bes ku el a wak su mes i a bai, el a lubidá mesora kon e tabata. Ma esun ku ta fiha su bista riba e lei perfekto, e lei di libertat, i ta permanesé den dje, sin bira un tendedó lubidadó, sino un kumplidó berdadero, e hende aki lo ta bendishoná den loke e ta hasi. Si un hende ta kere ku e ta religioso i tòg no ta frena su lenga, ma ta gaña su mes un rason, e hende aki su religion ta sin balor. Esaki ta e religion puru i sin mancha den bista di nos Dios i Tata. Bishitá wérfano i biuda den nan aflikshon, i konservá bo mes liber di mancha di mundu.